Hello, jotono sari kaham tai khaklaya norok kaham tongbai na hanai. Hingke tini haino hai norokni request norokni koi hormung bai ang haino hai ketal kesa video sanamdani nei thangi tong be norok bai sak joyawi nai tongni. Norokni bujia norokni manya no ang kisasuk phano bujri riman kai kisasuk phano jagao sogwiri mankhe ani aswkno tongthoknai ang aswkno tongthoknai ang aswkno hamjaknai ani video swnamani sofol wngkha eba chaka hinui ang uansuknai hingkha hingke abo khoroksa student ano sahorka sar aboni tui kisa video khlaidi hingkha hingke ang tongmalia muchungkha norok ani video no naina hinui uansugo aboni bagai ang tini haino hai phaipiu ang aswk kok sayawi hablaisinai bisingo hingkha hingke tini seng khoroksa student request bongkha bosaka kokdek no tui sar kisa khlaidi hingke ang syllabus naikha kokdek hinui to tongo hingkha hingke kok borokni gwrwng tei kokdek tini topic kok borokni gwrwng tai kokdek means kok borokni characteristics tai dialect haita hingkha hingke seng abono tui saimano sikang kisa kok borok no tui seng saimanlayana hingke seng hayungo eba chini Bharat hakotor phano handi hayung phano handi seng kwbangma language mano hingke language bo seng sana thanga hingke chini borokni nukhung hai ba borok seng borokni family tongo language rokni bo abo haino family tongo seng borok kwthang tongo kwthui tongo language rok bo haino kwthang tongo kwthui tongo baksa sengui mano bahai language rok kwthui bahai language rok kwthang je kok sajagui tongo je kok sajakliya abo kwthui je sajagui tongo abo wngkha kwthang jemon जों Latin language rok hingke abo dead language ni hingjaka hingke abo rok thikya Sanskrit kwthui ni जों sawi mano ba kwthui phano endanger tang hingka hingke sanai krika movie rok simi nugo hingke abo rokno जों kwthang kwthui hinui sawi mano hingke kok borok nibo abo haino endanger language ni hingjago tang hingka hingke tabuk jora kok borok ni kaham kwrwng khe जों class 1 to college rogo ma poriya ko research khlaijaya ko kwbangma bini bising brai kaham ke cherjaya ko hingka hingke omo hai rok language no endanger language ni khatarnak jephur phano kwmai thangman obo hai hingka faide जों Bharat hakotor nainai lena hayung no naiwi Bharat no naile Bharat hingke jebu subject kotorma hingke Bharat hakotor जों sana thangke kaibri kok bosong means language family kotor kotor mano abo Indo-European, Dravidian, Sino-Tibetan, Austro-Asiatic bosongni kok sanai rok India o tongo hingke omongka family hingke bising bisingo je bwswk borokni bwsa butui rok tongbai hingke जों kok borok hingke borokni phai hingke baksa saimano baksa saimai phano abo wngkhe Sino-Tibetan kok bosongni ba language family ni se nongkhorui phaio hingke जों chaita mankha aboni yagle chikon chikon kok bosong tongo abo Taikai, Ahom, Andamanese, Austronesian rok ni Bharat hakotro tei chikon chikon language family rok जों tongmani nukjago hingka hingke जों kok borok no naina thangke Sino-Tibetan kok bosongni phaio hingke aro nini bedek nongkhorui Tibeto-Burman abo hai rok ba Tibeto-Burmese haike nongkhorui Assam-Burmese Bodo Naga o habui जों jotono sister language o Bodo Naga hai rok chini gana gini takhok bukhuk songwui जों paithago Dimasa ni kagui tabuk Tripura hao phai kok borok mungui sinimung mankha abono tibo kwbangma history tongo abo tini sajaknaiya hingka hingke जों aswkno saimanai je kok borok Sino-Tibetan bini family ni bumung kok bosongni bumung Sino-Tibetan aro ni bedek rok Tibeto-Burmese rok tongo Assam-Burmese rok hinui Siamese Chinese rok hinui nongkhorui phai last dio Bodo Naga group o phai जों Dimasa bai last o kaglaiha hingke जों Bodo Naga abo rok chini jotono sandai rok eba jati gosti rok hingka hingke जों paithago sabai kaglaiha hingka hingke जों Dimasa bai kaglaiha hingke omongkha kok borokni kisisa sinimung ang saka hingke tabuk जों nailaiane kok borokni gwrwng characteristics of kok borok hingke kok borokni character tamo hingka hingke जों saimano puilao जों naikhe language family sabo hingka hingke bo jagao bini bosong hingka hingke Sino-Tibetan kok bosongni kok borok nongkhorui phaio hingke second जों naiyo bini characteristics tamo hingke kok borok bubo hai hingke जों kok borok no hnai tonal language eba kok borok bai khorang rwjak kok bahai ke khorang rwjak kok borokni question kaimano khorang rwjak hingka hingke जों
खौरां बायसे जोंनि ककनि मिनिं एबा जों कक मांराव बुजियै मानो बाहायके जेमन आं ताव कायसा फुनुक मारिनाय हर बाय हर तिनि हर आं मुक्ति थांलिया तिनि हर आं मुक्ति थांलिया फेलाय फेलायनाय हर बाय हर मानि फेलाय कायसांका मामुइ संगिसा मानि हर ते कायसांका जों थुमानि हर ओके अ खरां रकनो जों अ जागाव खरां रक रुजागैसे जों मिनिं सावै मानो बासै मुयो सतै रदि बासै मुयो सतै रिला आहेनारि गारो सतै बाय सतै अबरगनो खरां रुजाक मीन्स टोनाल वेरिएशन कैसा हाई टोन ते कैसा लेवल टोन अ बरकताई थांगलाखा अ बरकताई थांगलाखा सेम हारि स्पेलिंग तो जों मोटामोटी सेम हाइके नुनाय फिया जों खरां हंगांके किसा फेरजाक नुनाय अ बरकताई थांगलाखा अ बरकताई थांगलाखा कायसांके थैसिनाय ते कायसांके बताई थांगिया आबो हायनो साजाय दं इनके आबोनो खरां रुगो इनके अमो क्वेश्चन फाइफो टेटआव फाइफायो कक बरक बबो हाय लैंग्वेज होनजांके खरां रुगजाक कक तै कक बरको जों बिन कैरेक्टरस थाय क्लासिफायर सिस्टम मन बाहाय गांगे क्लासिफायर सिस्टम गांगे जों मानैनो लेखना थांगनि सिनरो मानैनो सिनिउइ मानैनि शेप आकार आकृति रंनो नायै जिनि कैसा बगजागो लेखा थानि बगजागो आबोनो क्लासिफायर सिस्टम जेमन जों बरनो लेखना थांगे खरकसा या खरक आबोनो क्लासिफायर ओंखाय तो चिनर तो वन मैन हनिंगाय तो वन मैन इंग्लिश होंगे जों वन मैन बास गांगे खरकनि कसक्रिया फिया चिनर के एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हापाय माहाय बरक खरकसा हनि मासाने गे मुसुक रनो लेखना थांगे एनिमेल रनो लेखना थांगे मुसुक मासा गे उ मा थेबाजबाय थाङा गे रां लेखना थांगे रां खकसा बथाय लेखना थाङो बथाय थाइसा उ थाइ आबोनो क्लासिफायर पुइसा लेखना थांफोरबो लेब आबोनो क्लासिफायर हलं कलसा मकल कलसा किटिं बेलेब आबो हेरनो लेखना थांतनि अमो जतो लैंग्वेज क्रि फिया कक बरको माहाय कैरेक्टरिस्टिक्स मानजाखा बोहाय क्लासिफायर माननो लेखना थांतनि जुदा जुदा क्लासिफायर नांमानि आबोनो जों नुजागो ओंखायथै जों नायखांगांके बार फाइनल लैंग्वेज नि हिजागो कक बरनो बार फाइनल लैंग्वेज बार नो खलाय खलाय जतनि पाइथागा आसगो आबोनो फाइनल लैंग्वेज नि ओंके जोंरा एग्जांपल रका आं माइचाव गांके o jaga o chao means sa means verb or o means present tense no sao inke o verb sini kok borok ni sentence klaina thangtani paithaga so inke verb final language pia english ngangke verb medial language ni jo english ngo cha o kachar se hapkam ya clear inke tai sentence structure naikhe tangphang tangjanai khlai means subject object verb अब हाइके जिनि कक बरक नि सेंटेंस स्ट्रक्चर एबा कैरेक्टरिस्टिक नुजाव इंग्लिश बाय जों फेरलाय इंग्लिश नि इंगे एस वी ओ से जिनि के एस ओ वी इंगे एस मींस तांगफां तांजाकना ओ मींस तांजानाय खलाय मींस वर्ब केताय पुश पोजीशन मींस जों इंग्लिश प्रीपोजिशन हनै खनागा इंगे पुश पोजीशन हनै तै कैसे दंफिर मींस एट पोजीशन डालनै कैसे अंका प्रीपोजिशन कैसे अंका पुश पोजीशन इंग्लिश जोंनोबो इंग्लिश इंगे प्रीपोजिशन लैंग्वेज नि हनजागो फियाचिनि कक ब्रंगे पुश पोजीशन लैंग्वेज हनै हनजागो बाहायके इंगांके o jaga o जों नुगो पुश पोजीशन इंगांके जों जेमन इन द हाउस इंगांके o द हाउस नि सकांगो in आजुग means preposition के pre माने सकांगो आजुगो फिया कक बरको इंगांके पाइथागो से आजुगो पाइथाग means push position push means पाइथाग knock बिसिंगो knock से सकांग आजुगो बिसिं लास्ट आजुगो फिया इंग्लिश को अंके बिसिं से सकांग आजुगो knock लास्ट आजुगो इनके अबनंका push position language गसं तेकाइसा नायखांगांके कक बरक साजामा थाइरं बोजागा नगै माने कक बरक साजामा थाइसं त्रिपुरा बांलादेश आसाम म्यांमार अरुणाचल प्रदेश अब हायरगो नगजागो आइतांगा त्रिपुरा इंगिया हम्बा 12 लाख दं बांलादेश 2 लाख आसाम म्यांमार अरुणाचल प्रदेश रगो दङ हनै जों खोनावबा सावै मानंगे जों लैंग्वेज एटलास नि तेकाइसा सेंसस डिपार्टमेंट ऑफ इंडिया बे कारिजाक बिजाबो नुकमानि उत्तरांचल पिथुरगढ़ डिस्ट्रिक्ट नेपाल बाय इंडिया नि बॉर्डर आरनि कसारा कक बरक सानाय रक दङ 9000 सक खनै ग्रिंसा जागाव जे लैंग्वेज एटलास मा जागा मानका बो बिसिना बोले आं किसा पगै थांगा हायफोना आंबो वाइसा नुकमा हायमा दङ गांके जों अमरकबो कक बरक सानाय रकनै त्रिपुरी कक बरक सानाय रकनै जों मानका एबा नुखा
Cái जों दा फायदि कक देक नक्ति सालायनो के कक देकनि ताम कुइसन फाइमान के थाइसा खुब जुरे बा गोबां खामानो थाइसा थाइसा बारा अरनि कुइसन फाइला के जों पुइला कक देक तामो आबुनो जों कक तामो कक देक तामो কিন্তু বেলাই গানা বা একদম সাম্পালাই যাকে বুঝি মালায়া রমলাই মালায়া কক বাই কক দেখ ন সাপুরি পাইলাই e kok dek kita mo kok nino kaisa bedek nokori thangasi abuno kok dek eba dialect eba bangla bai upabasa angke kaisa dopa bai te kaisa dopa kok sapuru kisa misa phelai mano hono kok dek hinggang tabu riang jomatia tripura noatia murasing ahairok borok kok sapuru ba borok je puru salaya जों खरकसा बायदि खरकसा रमलाय मेलायाव ओमफ्राय बिसि खोब जुरे फेगा किसा मिसा फेलाय एबार जों कम्युनिकेशन खालायनो नाय ओमफ्राय अबनो साजागो अमक कायसा कगनि न बेदेक्सि नि साजागो तांनि गांके जों मुरासिं कक साप्रुबो बुजियो ओमफ्राय जों देपुरमा कक साप्रुबो रियां कक साप्रुबो किसा मिसाले बुजियो ओमफ्राय किसा मिसा कयलायो किसा मिसा फेलायो आबो मुसा प्रब्लेम या आबो नंखा कगनि न कायसा बेदेक नकरि थांमोनसि kok dek tamong kangke kaisa kogni no juda juda mang ni pan sai manga juda juda bedek nokori thangmani haita ke obono ongkha kok dek ke kok dek tamo honi to phaigla okay जों नायनाय खेंगां के कक borok bai kok bai kok dek ni phelai kok bai kok dek ni phelai tamke kok hanggang जों saimano kok bai kok dek na compare khagyang ke kok hangke kaisa kwbangma amchai rigi bo sajagei to jemon kok borok kok sanai rok जों जमातिया कक borok kok sanai hwnai riang bo sanai hwnai sajago murasing koloi rupini uchui haike kok borok sanai rok nukjago phiya जों tabo kok dek sanai rok hangke sabo hangke kaisa kaisa no kha kha jamatia riang koloi hingke phiya jottono thansa hangka kaise kok phiya kok dek hangke tamo u jamatia samane abono kok dek riang samane abono kok dek debroma samane abono kok dek kaisa kaisa khageri ke kok dek thansa hangka ke kok hingke abono जों igoro naikhai kok dek no cheri naikhe nukjago kok dek ni slai torkogo obviously tornai tang hingke jotto जों salayo 9 dialects means kok borok sanai rok kaisuku dofa tongo abo jotto sanai rok no khobui kaisa kok borok language hini hinjago hingke ang tabu jamatia kok sao riang kok sao hangke abo rong nai tang hingke abono जों hnai jamatia kok dek riang kok dek koloi kok dek deborma kok dek haisi hnai hingke abo जों romdi kaisa kok borok kok tripura bangladesh assam myanmar arunachal pradesh sajak কিন্তু omo kaisa kotor maya diba hingke जों phiya jamatia phano kok dek nakha kok dek boro simi sajak telemia udaipur rom kata hingke kwrwngsa jaga simi sajak phiya kok hangke chini bharat ha kotor no karwi Bangladesh rok sajak hangke kok toria diba hingke obono kok dek bai kok no noro confusion ta nangbi kok wngkha जों kotor khe nuknai kok dek wngkha bini aroni kogoi family kaisa mokolni bifiring phano hingka ba kaisa kok ni no bedek nokori family bufang kotor mani kaisa bedek nokori thangmani abo se kok dek hingke saimaka motamuti no clear wngkha na hnai gaboni yagulo जों kok boroni kok dek sanai rok kaibosik hingke kaisuku hwnai sagraka haita hingke aroni bisingo tripuri hingke abo deborma riang jomatia noatia tripura murasing koloi rupini uchui o kaisuku dofarok kok borok bai kok sao haifano tabuk nukjagui tongo baksa tripura kok riang to kau boru rok ni salayo hingke borok kok hwnai borok saisong prochar khailai borok saisong khailai hingke abo busujani bo agungmano saimia phiya omo jotono सरकारनि uko omo kok dek eba omo jotono kok borok sanai rok hwnai sinijagui tongo hingke o kaisuku dofa abo kok borok sanai rok tripuri riang jomatia noatia murasing koloi rupini hingke obo question phai ta kok borok sanai rok kaibisik dofa tong hingke kaisuku dofa haifano obono karwi phano baksa ba kwbangma bijabo ang kaisar mankha kok borok sanai dofa rok kaisa kaisuku ang tabuk mokol bai thangbai khwnaka kintu mokol bai thangbai kaisa jaga phano nugya khuba nukha nugya abono ang paithago sanai hingke ang khai saga tabuk kok borok kaibosik sanai hingkha kaisuku dofa tongo
Hingke phia kwbangma boyo ang 9ta hai boyo aswk hai boyo kok rok sanai rok kaisar hinui mankha hingke aboni ang kaisa kaini phunukmani tabuk rwnai kok rok kaisar kok dek hinui sanai rokni bisingo jong puila Nitai Acharya ni Saral Kokrok Byakaron 2015 abo waini se karijak khana second edition page number 10 o tongo bo tam khe rekhanai di bo khe 8ta eba kaisar hinui sao Tipra hinui rekha hingke bo abono bracket o Tripuri rekha Riang Jomatia Nuatia Nuatia bo Ruwaja Tripura hinui khoboi rekha hingke rupini koloi Murasing Uchui hingke chwng tam nukjakha Nuatia o khoboi rekha Tripura no hingka hingke baksa baksa khe sao Tripura ni bisingo se Nuatia hingke ikon hari bini samungo hingka hingke bo tam khlai rekha oro swkakhe rwliya ang hingke to oro swkaka Nuatia Tripura alag khe rekha ba alga khe rekha phiya bo khe o jaga rekha Tripura Nuatia omo Ruwaja Tripura hinui khoboi rekha Ruwaja hingka hingke borok ni kaisa chokdini haini kaisa gose upadisi phiya oro haike ri rekha Ruwaja tei kaisa go hinui ri rekha hingke o jaga aboni bagui 8ta bo haike phunuka bini Saral Kokrok Byakarono 2015 page number 10 o jaga phunuka bo kaisar dofa kokrok sanai rok ni Nuatia bai Tripura no bo thansa khe khoboi rekha Naresh Chandra Dev Burma ni kok borok kok ni sinimung 2014 o karijak page number 9 a jaga bo Tripura hinui rekha Riang Tripura means bo jaga sana naimani Dev Burma hinui sana naikha Riang Jomatia Nuatia Murasing Koloi Rupini Uchui hingke 1 2 3 4 5 6 7 8 hingke o jagao bo tamo rwliya o jaga khe bo Tripura kwswk rinkha means bini mote bo wngkhana Tripura Nuatia o no khobjago aboni bo jaga phunukliya obo wngkha bini kokrok kok ni sinimung 2014 page number 9 no bini obo swijak tongo Rabindra Kishore Dev Burma ni kokborok luku kokrok bai 2007 page number 7 no Puran Tripura hinui bo khe Puran Tripura Nuatia Riang Jomatia Koloi Rupini Murasing Uchui hingke haike riuka bo bo nahadi hingka hingke bini bo ek wngui mano Nuatia o Tripura ekui habjak hingke chini Binoy Dev Burma spelling chaliya Binoy Dev Burma ni bini Dictionary Concise Kokrok English Bengali Dictionary 2001 page number 5 bo Borkha Boru means o jaga bo Riang rok no sana naikha Dev Burma Jomatia Koloi Murasing Rupini Tripura Uchui hingke bo khanai tam wngkha bo khe oro Nuatia rok no phuji phunukliya okay maybe Nuatia Tripura same wngkhana o jaga bo phunukliya hingka hingke oborok borok sao o kaisar dofa kokborok sanai rok hingke ang khe kaisiko sao tang hingka hingke Tripura rok bai Nuatia rok abo juda hinui kwbangma salaio ba kwbangma borok tabuk sinai nuknai rok sao hingka hingke ang bo akung sao je kokborok sanai rok kaisiko dofa hingke abono karoi kokborok sanai rok kwbang tei kisa o jaga o question rok phai mano kokborok sanai rok ni bising bo dofa jotoni kwbang hingke jotoni kwbang hingke Tripuri rok eba Dev Burma sinai rok borok jotoni kwbang hingke aboni yagulo chwng second no mano Riang rok second kokborok sanai rok ni bising jotoni mane second position o Riang jotoni kisa hingka hingke chwng nugo Uchui rok no hingka hingke o question very very important oborok phai mano jotoni kisa Uchui hingke abono kanai chwng TET 2 2019 no kaisa question phaikha kokdek no 2 ta hinui phaikha tabuk kokdek rok jotoi kaiboswk hinui sajak tabuk hinui kaisa thepai ri rekha tabuk hingka hingke abo 2019 hima kok haita 2019 no kokborok sanai rok kaiboswk tong hinui sajak hingke chwng ang je thasing samani abo hingka hingke 2015 hingke buphurung chiming bo haike sabji saklai rekha je tabuk 19 hingka hingke kaisiko dofa hinui sab saklai rekha abo haike to kuno mungsa jaga tongmania haifano borok tam khai rekha option naidi tabuk kokborok kokdek rok jotoi kaiboswk hinui sajak Kaisini means 7 Kaidok means 6 Kaisar means 8 sakani thaisa phanaya hingke ang bo a jorao TET 2 rekha hingke ang bo borokni boyo kwbangma mankha hingka hingke ang bo sawi manfano kaisar hinui rikai thaikha haita mane number manani hinui oro kisa kok banglaijaknai kok ba controversial question hingke o jaga ang kaisar hinui ri paikha phiya answer ki phaibrokhe sakani thaisa banaya none of this none of this means tamo tar mane no kaisiko hingke no buda bujikha kokborok sanai rok tabuk hingke kaisiko wngkha ta phiya hingke 2001 2010 2007 hingke a jora khe ki kaisar
Gaboro norok tam bujinai ba norok tam wansuk ang to bo haike manka angke ani je sanan klaimani ang saka ani je research malai mane ang saka angke ani mode ingka angke ang kaisu ko ni sanai angke borok bo jagao kaisu ko bo khakono thangka tang ingka angke oro none of this means tamo kaisu ko nongnai ni ko borok sanai ro nuadia ba tirprano borok khaiya ko khaiya pia angke khagai kunuka ingke oro bo borok khakana haima tongo 2019 sapai jagba ingke obono question 5 je kok borok sanai ro kaibsuk dofa tong kok borok sanai ro ni bisingo bo dofa jotoni kebang bo dofa jotoni kisa abo phaimano angke obono bara kok dek ni bisingo tei question angnani possible krui angke jotono best of luck tini joratui asung nong situn norok ni obo hai sungmung tongkhang angke sungdi question klaidi comment klaidi share klaidi tai norok je topic no muchungmani ano sahordi o topic ni video klaidi angke ang chai toknai norok ni bagai je prubo ang je mansak chai toknai norok kaham ke porikha di kaham ke exam di abuna ang nayo jotono hor kaham